Ohin hanesan loron dahuluk ba Ministru Agrikultura no Peska, simu Ministru foun Marcos da Cruz ho sekretáriu na'in-tolu. Segunda-feira, loron 3 fulan Jullu, tinan 2023, iha Ministériu Agrikultura no Peska, MAP, Comoro, Dili. Ministru Marcos da Cruz hamutuk ho Sekretáriu Estadu Peska, Domingas dos Santos da Conceição, Sekretáriu Estadu Pekuária, José Vieira de Araújo, no Sekretáriu Floresta, Ferdinando Vieira, ohin loron hahú hala'o servisu ba mandatu tinan 2023 to'o tinan 2028. Ministru Agrikultura no Peska, Marcos da Cruz, informa, nia sei kontinua programa oitavu governu nian ne'ebé durante ne'e hala'o ona. Dezenvolvimentu setór hotu-hotu iha ita-nia rain, iha tiha ona dokumentu boot ida ne'ebé orienta ita, naran Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. Ne'ebé iha ne'ebá mós iha Ministériu Agrikultura ninia programa balu. Ne'ebé hanesan ita sei mai atu kontinua fali. Iha governu oitavu mós halo ona buat balu, ita sei haree, ida ne'ebé di'ak ita kontinua, ida ne'ebé mak la di'ak ita la kontinua. Ne'ebé iha ne'ebá iha programa kona-ba subsetór haat. Ida kona agrikultura, ne'e ko'alia kona-ba foos, bakar, buat sira-ne'e tenke aumenta. Modo, ne'e tenke, ninia produsaun tenke, kafé, plantas industriais presiza aumenta. Nia aumenta ne'e presiza infraestrutura bázika. Uluk ita halo ona irrigasaun iha parte barat iha rai ida-ne'e. I irrigasaun sira-ne'e maka seidauk funsiona ho di'ak, seidauk halo jestaun di'ak. Tanba ne'e ita presiza halo jestaun di'ak para bele aumenta produsaun iha sira-ne'e. Tuir nia, iha programa subsetór haat ne'ebé ko'alia kona-ba foos, batar, modo no kafé, ninia produsaun presiza aumenta, tanba uluk halo ona irrigasaun barak iha rai-laran, maibé irrigasaun hirak-ne'e seidauk funsiona ho di'ak, presiza halo jestaun di'ak para bele aumenta produsaun. Enkuantu Ministru Agrikultura no Peska sesante, Pedro dos Reis, prontu atu kontribui ba ministru atuál, no mós ba Sekretáriu Estadu na'in-tolu, hodi dezenvolve Ministériu Agrikultura no Peska ho di'ak liután. Ha'u fiar katak, mezmu la ukun ona, mas nafatin kontribui ba Exelénsia Ministru, Exelénsia Sekretáriu Estadu na'in-tolu, para atu dezenvolve ministériu ne'e, atu di'ak ba oin, di'ak ba ita-nia povu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.